Já, samþykk, já. Sa, já. Ég vil. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykk. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Skipan, veiðimaður. Skipan. Ég vil. Hver þar? Veiðimaður. Tilbúin, timbursveit. Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Hver þar? Timbursveit. Já, veiðimaður. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Hver þar? Timbursveit. Hver þar? Timbursveit, timbursveit. Já, timbursveit. Skipan. Timbursveit, timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Ég satt samþykk. Ég vil. Hver þar? Já, satt. Já. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Já, fjósamaður. Já, fjósamaður. Hver þar, fjósamaður?
Skipan. Fjósamaður. Skipan. Grjótsveinn. Já. Sá. Já. Grjótsveinn. Tilsa ég við. Ég samþykkt. Ég við. Skipan. Satt. Ég satt. Samþykkt. Já. Já. Sá, ég vil. Hver þar? Samþykkt? Já, grjótsveinn. Hver þar? Tilbúinn? Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já. Skipa grjótsveinn. Skipan. Ég vil. Skipan. Timbursveinn. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Something. Sa.
something. Ég vil. Já. Já, grjótsveinn.
skipan. Ég við samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin? Já. Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Já. Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Tilbúi samþykkt. Ég satt. Satt. Samþykkt. Já. Satt. Ég sam... Já, samþykkt. Tilbú, já. Samþykkt. Já. Skipa. Til samþykkt. Já. Ég vil. Skjá. Satt. Samþykkt. Skip satt. Já, satt. Já. Satt, ég vil. Hvar það? Grjótsveit. Tilbúin grjótsveit. Já. Samþykkt. Skipa. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Satt.
Já. Já. Ég vil. Sa. Ég vil. Ski. Hver þar? Ég vil. Skipan. Something. Já, tilbúin. Skip. Já. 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 Satt. Ég vil tilbúin, já. Tilbúin, satt. Skipan. Já, ég vil something.
Satt. Hver þar? Ég vil. Tilbúin, sá. Ég vil. Já. Já, sá. Ég samþykkt. Skipan. Já. Timbursveit. Skipan, timbursveit. Hver það? Timbursveit. Skipan, timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Skipan, timbursveit. Hver það? Timbursveit. Tilbúin, timbursveit. Timbursveit. Skipan, timbursveit. Timbursveit, timbursveit. Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Veiðimaður. Timbursveit. Satt. Veiðimaður. Hver þar? Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin, grjótsveinn. Skipan, grjótsveinn.
Skipan. Já. Skipa. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Skipan. Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Sam, já. Satt. Já. Satt. Ég vil, satt. Skipan, ég vil. Tilbúin. Skipan samþykkt.
veiðimaður. Hver er þar? Já. Skipan. Tilbúin, ég vil. Já, timbursveit, ég samþykkt, já. Já. Ég vil. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Skipan. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. Skipan. Timbursveit. Ég í samþykkt. Timbursveit. Skipan. Sa. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipan.
Já. Tilbúin. Tilbúin. Grjótsveinn. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Já. Satt. Já, timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Thank you.
Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Já, satt. Ég vil. Satt. Skip. Já, satt. Tilbúin. Skip. Já. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Sa. Sa. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Skip. Tilbúin. Já. Tilbúin. Sa.
Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já, tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan sa. Sam. Tilbúin. Ég vil. Hver þar, samþykkt? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Fjósamaður. Skipan. Fjósamaður. Já. Timbursveit. Skipan. Timbursveit. Hver þar? Satt. Samþykkt. Timbursveit. Tilbúin. Skipan. Satt. Tilbúin. Timbursveit.
gerir það. Atrás. Tilbúin. Til orustu slag. Já, tilbúin. Atrás. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Já, ég atrás. Já. Fyrir það. Já. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Fyrir það. Til orustu slag. Skip tilbúin. Atrás. Tilbúin. Já. Já. Til orustu slag. Já. Atrás. Já. Já. Atrás. Til orustu slag. Já. Til orustu slag. Fyrir það. Já. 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 Satt. Ég við satt. Já. Tilbúin satt. Já, ég satt. Ég satt. Tilbúin satt. Yes, já. Tilbúin. Hvar það? Grjótsveinn. Tilbúin, já. Tilbúin, ég samþykkt. Já, samþykkt. Já, já. Ég vil. Skipan samþykkt. Tilbúin, ég vil það samþykkt. Hver það? Sa, ég vil. Skísa, ég satt. Já. Hver þar? Ég vil. Já, satt. Já. Skipan. Já. Thank you.
tilbúin. Samþykkt. Já, skip ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já, satt. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan? Ég vil satt. Skipan.
Satt. Tilbúinn. Tilbúinn. Skip. Já. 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 Satt. Ég vil. Já. Dave, thank you so much for the follow. Oh.
Tilbúin. Skipan. Ég vil. Hver þar? Samþykkt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já, tilbúin. Yesa. Skipan. Tilbúin. Já. Skjá, samþykkt. Ég vil. Skipan. Til orustuslag. Something. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Sækið fram til. Já. Sækið til orustuslag. Skipan. Já.
tilbúin. Skipan, já. Tilbúið sam, já. Ég vil. Sa, ég já. Ég vil. Já. Yao. Til já, skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan, já. Mm.
Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan, yesa. Skip. Tilbúin. Skip. Já, tilbúin. Skipan. Tilbúin, samþykkt, já, samþykkt. Hver er þar? Já, samþykkt, já, samþykkt, já. Já. Tilbúin.
Já. Skip hann. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Satt. Tilbú. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Skipan. Hver það? Tilbúin. Skipan, Timbersveit. Tilbúin. Hver það? Timbersveit. Já, Timbersveit. Hver það? Timbersveit.
Já. Já. Sa. Ég við sam. Já. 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 Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skip samþykkt, já. Samþykkt. Já, samþykkt. Skip hann. Já. Skipan, ég vil. Skipan, samþykkt.
Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Skipan. Já. Já, satt. Tilbúin. Tilbúsa. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já, satt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Fyrir það. Já. Skip. Já, satt. Tilbú, ég vil satt. Já, samtidig. Tilbú. Já, samt ég satt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Til, já, satt. Já, til orðu ég vil. Skip, samþykkt. Satt.
Ég vil. Tilbúin. Atrá samþykkt. Til orðu slag. Tilbúin, samþykkt. Hver þar? Já. Skip hann samþykkt? Já, samþykkt. Ég vil. Skip hann? Já, satt. Hver já, samsatt. Skip hann? Já. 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 Skip. Já. Skip hann. Já, ég, já. Tilbúið sam, já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já, ég satt. Samþykkt. Ég við sam, já. Ég satt. Skip hann. Já, já, yes, já. Skip. Skip, yes, sir. Já. Tilbúin. Skip hann, ég vil. Já, sa. Tilbúin. Skip hann. Tilbúin, sa. Tilbúin, ég samþykkt. Já, ég vil. Hver sam, ég já. Sa, ég vil. Skip hann, já. Ég vil. Já. Skip. Tilbúin. Skip hann. Já. Tilbúin.
Skipan? Satt. Tilbú. Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, já, ég vil. Andra. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skip. Já, tilbúin. Samþykkt. Thank you.
tilbúð. Skip sam já. Vel vel. Já, sam já. Skip samþykkt. Skip já. Atra tilbúð slag. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Skipan, Timbursveit. Hver sam? Já. Tilbúin. Skipan, Timbursveit. Já, Timbursveit. Hver þar? Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Skip satt. Já. Skipan. Já. Hver þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Skitsa. Tilbúin. Satt. Hver ég vil. Ha!
Já. Skipan samþykkt. Já, ég vil. Skipan? Já. Tilbúin. Skipan? Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan.
Tilbúin? Já. Já. Yes, já, samþykkt. Ég vil. Skipa satt. Ég vil satt, samt, ég vil satt. Ég vil satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin, sa. Já, tilbúin. Já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Hver það? Ég, já, samþykkt. Ég, sam, ég, vi, já. Tilbúin. Já. Skipan satt. Hver þar? Já, satt, já. Tilbúin. Yeah.
Tilbúin. Já, sá. Skýr samþykkt. Wow, so that's my first win versus a legendary in a team match. It was a lot of fun to play. Thank you all so much for watching. And if you haven't done so already, hit that follow button, like, subscribe on YouTube, and join me on Discord so we can get a game. Thank you so much. Have a great one. Bye-bye.